Manera nos a señala ayera, Prome Minister Mike Eman djaluna oficialmente a introduci Minister di Finanzas Angel Bermudez. E Prome Mandatario mester a señala e trayecto cu ya a pone den cuadro di maneho socio-economico nacional. Prome Minister Mike Eman a repasa e prome añanan di recuperacion socio-economico y e esfuerso pa drecha e poder di compra. Den e di dos termino di gabinete aki, ora a sinti cu lo tin mas stabilidad, ta prepara pa haci un apelacion na comunidad pa hunto cana e caminda pa logra un balanced budget. Pa logra e esfuerso aki, Prome Minister Mike Eman ta kere cu Angel Bermudez tabata e escogencia logico. Minister Juan David Eroskin a start cu e encargo financiero publico nobo di Gabinete Eman dos. El a cuminsa presenta un presupuesto publico 2014 cu un reduccion di shen miyon florin na gasto. Un presupuesto cu un refleho di e reformanan social di APFA y AOV, dunando menos risico n'e propio presupuesto y e esfuerso di reduci gasto di personal. Awor, e avenida ta cla pa un minister nobo. Nos tin hopi confiansa den Minister Bermudez su capacidad. Tawata minister caba den un promer gobierno di pais Aruba na un momento tambe importante den duna contenido na nos staats aparte. Minister Bermudez a hunga un rol importante e tempo ey. Tur e añanan di trayectoria cu tin tambe den e mundo di accountancy, den mundo financiero, despues tambe como director di e departamento di impuesto di bes, un curriculum vitae hopi hopi amplio cu hopi capacidad y hustamente e ta e persona tambe cu nos Minister di Finanzas saliente, señor Juan David Erskine, a busca como persona pa traha hunto cune. Pa motibonan di principio Juan David Erskine a retira como Minister. Pero nos ta contento cu Minister, ex Minister Erskine a bisa tambe cu e ta dispuesto pa sigui traha hunto cu Minister Bermudez awo den un rol cambia, caminda e un lo conseha e otro. Aruba por ta contento cu nos tin personanan cu e trayectoria aki cu por yena e funcion aki cu e credibilidad, cu e capacidad necesario. Prome Minister Mike Eman ta argumenta escogencia pa un minister sin signo politico, un ehecutivo cu ta mas cu apoya e maneho financiero publico. Mi ta kere cu nos a busca señor Bermudez pa motibo cu na momento cu señor Erskine a tuma su decision, señor Bermudez ya a tuma un encargo hopi importante den e Ministerio di Finanzas banda di señor Erskine y tabata un persona e ora ey banda di su capacidad cu tin pa tur e trayectoria cu tin, pero tambe pa e dedicacion cu el a bisa cu e ta dispuesto pa bay entrega e conocimento aki. Considerando e aspectonan aki, Prome Minister Eman ta kere cu Angel Bermudez ta un escogencia logico. E gabinete ta keda un gabinete cu un mandato hopi cla den eleccion, 13 asiento, un programa di partido cu a bira programa di gobernacion den cual señor Bermudez ta haya su mes tambe. Henter e trayectoria cu nos a pone con nos ta bay yega na e bisa finanzas publico sostenibel, señor Bermudez ta sostene e vision aki y ta bay yuda nos ehecute nos bista y miras ariba finanzas publico no ta los di e desaroyo social economico. E ta un discusion cu lo keda. Giovanni Muller, Noticia Wenochi.